Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm. Un vandaag geiht in't Hei, oder eerstmal in't Gras, in't Hei geiht denn, wenn wi fertig sünd. Ik versöök jetzt mien Ding hier intoparken. Oh. Dor krieg ik keen Zeitung mehr tüschen, du, aver wirklich. Ui, oder nich? Entschuldigung, so wat seggt man nich. So. Dat weer dat. Maihwark. Wo is de Zapfwelle? Op de anner Siet, wetten dat? Nee, op dit Siet. Dor is eenmal rüggels. Hier is de Zapfwelle nämlich von dit Siet. So, heff ik denn den Zeter hier? Wat will de, bloots Gras? Silageballen sall ik maken. Silageballen sall ik maken. Bün jüst an Lagen. Nee, de Ballen kann ik beter bi't Swadern maken, ne? Ja. Meihen do ik so, einzeln. Presse Gras zu Ballen, wickle sie ein und Saat wieder. Okay. 90. Denn mal los. So, Nummer 90. Is he dat? Lett so. Dit lett so. Tada. Fröhlich Sonne. Auf geiht. Hurra! 30 Meter, op jeden Fall nich. 8 Meter. 8 Meter 6. Wat is dat all för 'n dumme Maat? Hau mal an. Ach, de hollt nich an, so lang ik in Dings in bün, wa? Nee. Maiwarke. Wo breet büst du? 8 Meter 40 nimmt, meenst du? 8 Meter 40. 8,36 hett he. Wieder geiht. Jo, oh. Ja, ik weet nich, vandaag hebb ik 't irgendwie drock, ne? Ik weet 't ok nich, aver weet gor nich, wat ik toeerst liggen laten sall. Dor sünd de ollen blöden Bööm weer. De mööt, also wenn ik dat mal kopen schull hier, de kamen, mööt weg. So, Kinners. Dat weer dat. De hebb ik ok. Weer zwar en beten Schiete to maihen mit immer de ollen Bööm dor in. Aver wat sall't? Ik hebb foort fertig un mööd bün ik ok. Ik maak foort eerst en Middagsslöpken, dat is Viddel na 1, dat word nödig Tiet, dat ik to Roh kaam. Bün ja vanmorgens ok al, wann bün ik anfangen? Half 6 mit Seien, weet ik noch. Ja, genau, mit Slag 2 sünd wi anfangen, ne? Nu weet ik ok weer. Un hier jetzt de Kanten noch em ofmaihen. Mutt woll anholen. So, hier de ollen Kanten noch em weg. Dat is denn mit tweemal op un daal fohren, denn is dat ja erledigt. Oh, hier kann ik naher noch mal, ok noch mal weer an de Stratenkante ofmaihen. Dat bringt ok ja noch en beten. So, wa? Jo. Kann ik doch so mit den Schwader un so mit de Presse drachteran. Mit Follow Me, so drachteran. Nee. Dor will ik doch gor nich hen. Oh, nimmt de dat noch mit? Denn nehm ik dat ok noch mit. Wenn de dat mitnimmt. Ja, tatsächlich. Denn nehmt wi mit, wi nehmt, wat wi kriegen köönt. Egal, extra Geld naher. De Ballen sünd ja immer besünners grootzügig. Wenn man de Opdrag ofslaten hett, dor kummt immer Masse Geld noch bi rum. So. Oh, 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 word Tiet. Ah, doch. Doch, doch mal wat stahn laten. Oh, denn mutt ik doch noch mal. Ik mutt rüm mit de Olga. Heff ik all? Ja, nich ganz, aver dat is goot. Mehr bruuk ik nich. Fertig. Un na vörn schalten. So. Ja, so, dor sünd wi weer. So. De Slag is of. Jetzt heff ik mi vörnahmen, sporen un dat Ding in Ballen drücken. Un zwar maakt wi dat mit Follow Me, wi sporen un hauen de Presse dor vun achteran. Geiht doch. Ik will aver noch even wat kieken. Ik bün mi dor in ene Saak noch nich ganz so seker. Ups. Also, ik nehm den Spoorder, dat is eenmal kloor. So. Dat is he. Nu will ik mal even kieken. Wo is de Balleree? Meihtechnik. Wo is Dor. Ik heff dor ja ok Mods, nich? Nee, dor bün ik noch wiet vun of. Nee, dor bün ik noch to wiet vun of, weer 'ne dumme Idee. Wiel ik wull geern Ballen maken mit bietjen grötteret Ballenvolumen. Dor bruukt man nich so oft hen un her jagen, aver de Idee was nich so goot. Dor fehlt mi doch noch Masse Geld. Dor sünd annere. Oh, de is aver bunt von binnen. Annere Dele aver doch wichtiger. Also, de gefallt mi ok. Nu mööt wi noch extra wickeln. Ja. Also, irgendwo. Gefallt mi hier wat nich. Wieso reageert Fello Mi nich? Ik hebb dat Problem nu al weer. STRG un F is in un ut, is dat richtig? Un wenn ik denn op W, S oder D do, denn is dat doch. Also 25 Meter is mi en beten dicht to. Aver dat sehn wi denn ja. Dat is ja sehr markwürdig. Na ja. Ja, so, ik hebb et rut. Et löppt. Un ik weet jetzt ok, worüm ik den Ofstand nich instellen kann. Dat passeert, wenn ik opteken do. Ik hebb dor en bösen, ganz bösen Fehler funnen. Dat mutt ik noch mal even uttüddeln, bevör ik jo dat vertell. Is ganz dumm lopen. Na, anschienend krieg ik, löppt de ja goot mit. Ja, dat gefallt mi. Dat klingt goot, wenn de Presse dor so achteran brummt, ne? Ja, dat geiht goot mit den Schwader un mit de Presse drachteran. Dat harr ik man, dat is dat eerste Mal op den groten Slag domals. Dor harr ik dat man ok maken sullt. Dor harr ik de Idee ok man hebben sullt. Weet nu natürlich nich, of he dat sauber mitkriggt, aver dat is ja egal. Oh. Dat löppt. Aver von hier ut na'n Landhandel is ja nich so wiet. Dat laat ik denn mal so. Innen an sich, denn is wat ruhiger. Ach nee, ik wull ja an de Kante blieven. So. Ik will doch noch in. Dat ik dat Ding hier ok mitkrieg. Of et mitnimmt, weet man nich. So. Ik heff nu bi't Meihen allerdings, glööv ik, ok Schiete baut, so'n beten. Weet ja gor nich, of ik hier tüschen de Bööm dörkaam naher. Kiek es, hier wull dat Maiwark dat nich mitnehmen. Oh, hier, dor lett et ok weer liggen. Egal, is ja nich. Boah. Deit hum nix, wa? Nee. Nimmt de so hen. Ah. Ah. Ik heff nu Schiete baut. Oh Mann, ey. Nu hebbt wi de Kacke hier an'n Dampen, du, aver echt. Kann ik dat Wark wegschuven hier? Mien Hölper denkt nu ok, wat maakt de Törf dor? Aver ik meen 't ja bloots goot. Aver ik glööv, nu hett et, wa? Nu krieg et. Ja, kiek es. Ja, so, ik bün jetzt an Ballen wickeln un dat funktioneert genau so, as ik mi dat bedacht hebb. Disse Ballenwickler nimmt dat ja etwas von de Siede op un de Ballensektor maakt dat nett so. Un dat funktioneert wunnerbor. De nimmt de so fein, de fohrt dor so moi dran vörbi un nimmt de op, wenn ji kieken köönt, dor, hier. Wies du dat mal hier, seh ji dat? Dat geiht, löppt. 1A löppt dat. So kann ik wunnerbor von Balle to Balle fohren. De sett de of. Kann man mal sehn. 100 pro. Kann man sik mehr en Arbeitsgang sporen. Optimal. Hier warrt nu en beten interessant, aver villicht klappt dat ja. So as ik mi dat denk. Mal afwachten, of wi den mitnehmt. Ah, doch, dat klappt. Ah, super. Man mutt natürlich ok ja en beten Geduld mitbringen. Dat is so Aver wenn man de immer fein vernünftig anfohrt, denn löppt dat. Wow. So, ik bün dör. De Opdrag is erledigt. Bi de letzten Ladung, de ik aflevert hebb, hebb ik al 17.500 irgend tokregen. Dat is nu de Rest. Bün ja gespannt, woveel ik dor noch krieg. Villicht dat sülvige noch mal. Ik hebb vörhen mal en Grasballen mit verköfft. De is so mit dörfloppt op'n Hänger. Ik hebb 299 för de Balle kregen. Wat hier nu de, ik hier jetzt pro Balle krieg, dat weet ik jetzt ok nich. So. Holt. So, dat weer de. Drop. Drop. Denn mal even sehn, wat wi noch kriegt. Dat is op jeden Fall en goden Dag ween. Ik hebb poor Feller schafft. Von Seien bit to Döschen un en Hänger köfft, en Düngestreuer kregen. Disse Dag hett ok wirklich renteert. Un wi bruukt nich so wiet fohren. Dat weer ok noch mit von Vördeel. Ik glööv ja, man kann beter so Gras un so in Opdrag nehmen, as wenn man Getriede döschen deit. Also, dat bringt mehr. Is so, wat ik so seh, meen ik, wenn ik dat so inschätz. Man weet natürlich jetzt nich. Dorför düürt dat wat länger denn, ne? As wenn man döschen. Wat krieg ik so? 20.000, ne? 20.000 heff ik, glööv ik, weet ik jetzt gor nich. Ja, glööv 22.000 gifft hierför. Un denn eenmal 17.000, dat sünd al 39.000. Un mal kieken, wat ik för disse Ballen hier nu noch krieg. Ja, nu kippe man, du musst nich op mi wachten. 13.000 nochmal. Nochmal 13.000. 39, 50.000, ja, dat kummt hen, 50, ja. So, dat weer de. Jetzt köönt wi dat even afhaken un erledigen. 18.000 gifft noch. Ja. So. Oh, dat hier is nochmal Ballenpressen. Aver tweemal achter'nanner, ik weet ja nich, ik weet ja nich. Hier gifft 17.000 för Feldseihen. De dor. Ik nehm de mal Feld anseihen. Ja. John Deere un Seimaschinen. Seimaschinen heff ik ja noch nich. Ja, mutt ik noch utlehnen. Jawoll, ja. Dat doot wi mal. 17.000 gifft dorför, aver dat do ik in de nächsten Sitzung. Ik heff nu nämlich överhaupt keen Lust mehr. Ik bün verkollen, ik bün mööd un ik gah vör dat Bett. Also, ik wünsch jo wat, bit to'n nächsten Deel. Wi seht us. Winke.